مصطفى مصطفى اللهم صل على للصفا. Nasihat ini secara bahasa kalimat nasohah itu menutup atau menjahit kain yang koyak. Kalau pakaian itu koyak, kemudian ingin ditutup koyaknya, itu boleh dikatakan dengan kata nasoha, yakni menutup koyak. Nasihat ini dinamakan, kalau dinisbahkan kepada kain koyak yang ditutup, adalah untuk menutup aurat orang. Kalau kain itu koyak dipakai, maka yang memakai nampak auratnya. Maka ditutupnya koyaknya kain itu namanya nasoha. Jadi menutup koyak. Tujuannya nasihat, diberi nama nasihat, adalah untuk menutup aib orang. Seperti mana aurat ditutup, aib orang pun juga ditutup. Artinya, dengan kita memberi nasihat, mestilah menutup aib orang yang kita nasihati. Bila dikatakan nasihat itu kepada madu, nasohal asala. Nasohal asala, kalau madu itu sudah diperas, sudah jadi punya pati, dan kita tinggal meminumnya, maka melakukan pemerasan kepada madu agar supaya keluar patinya, itu namanya nasoha. Nasihat diambil daripada kata itu, yakni ingin memberikan intipati yang terbaik kepada orang. Seperti mana kalau kepada madu itu yang terbaik, ketika nasihat itu pun dilakukan kepada orang, dilakukan dengan yang terbaik, umpama memberikan madu yang baik, sudah bersih. Jadi dengan demikian, kalimat nasihat itu mempunyai makna ketika dilakukannya menutup aib orang, dan ketika melakukannya dilakukan dengan yang terbaik. Seperti mana nisbahnya kepada pakaian atau nisbahnya tadi kepada madu. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, hakul muslim alal muslim khamsatun. Hak orang Islam dengan orang Islam ada 5, dalam riwayat yang lain ada 6. Raddut tahiyyah, menjawab salam, wa ijabatu da'wah, mendatangi jemputan, wa iyadatul marid, menziarahi orang sakit, wa tasyi'ul janazah, menghantarkan jenazah, wa tashmitul 'atis idza hamidallah, dan mengucapkan yarhamukallah kepada orang yang bersin, mengucapkan alhamdulillah. Dalam yang lain yang keenam, idza stansahaka fansah lahu, kalau dia minta nasihat kepada kamu, nasihatilah dia. Maka dalam hal ini ada adab dalam pergaulan itu, dan persahabatan adalah nasihat menasihati. Oleh sebab itu dalam hadis ini juga para sahabat meminta nasihat kepada baginda Rasulullah. Fahim dong? Baginda Rasulullah bila ingin menegur sahabat yang melakukan kesalahan, maka teguran itu adalah teguran yang baik. Teguran yang ditegur tidak terkilan. Teguran orang yang kalau ditegur, dia akan berterima kasih dengan teguran. Bagaimana Nabi cara menegurnya? Nabi cara menegurnya terkadang dengan sindiran, tidak direct langsung. Katanya, ma balu qaumin, kenapa ada orang buat macam ni dan macam tu? Dia tak direct langsung kepada orang yang berbuat. Fulan, kenapa engkau buat macam tu? Faham tak? Dengan kata ma balu qaumin, ada orang buat ini, tanpa didedahkan siapa orangnya. Faham tak? Kecuali bila teguran itu mempunyai dua. Teguran itu mempunyai maksud, kalau orang yang ditegur secara direct itu tidak akan tersinggung,
dan teguran itu menjadi pengajaran kepada yang lain, maka Nabi akan tegur direct dengan, karena mempunyai objektif. Yang pertama, yang ditegur tak tersinggung. Yang kedua, teguran itu bukan hanya kepada orang itu, tapi kepada yang lain. Contohnya Sayyidina Mu'adz ibn Jabal radhiyallahu anhu warḍah, seorang sahabat Nabi yang dicintai oleh Nabi, sehingga mengatakan, ya Mu'adz, inni la uhibbuk faqul fi duburi kulli salatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Wahai Mu'adz, aku sayang kepada engkau, maka sebutlah selepas salat, Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni. Satu hari dipanggil oleh Nabi dan ditegur oleh Nabi dengan teguran yang keras, disebabkan oleh kerana ada orang tua yang datang report pada Nabi, ya Rasulullah, Mu'adz ini kalau salat menjadi imam, salatnya panjang, bacaan surahnya panjang sangat. Maka pada ketika itu Nabi tegur Mu'adz di hadapan lelaki yang report pada Nabi. Afattanun anta ya Mu'adz, adakah kamu akan menimbulkan fitnah wahai Mu'adz? Kata Nabi. Tegur, sebut direct oleh Nabi. Apa sebabnya? Yang pertama, Nabi tahu Mu'adz tak akan tersinggung dengan teguran Nabi. Yang kedua, Nabi bermaksud teguran itu bukan untuk Mu'adz saja, tapi untuk semua orang yang menjadi imam. Masih itu ada. Kalau jadi imam jangan lama-lama, karena di belakang itu ada orang tua, ada orang sakit, ada orang rushing. Yang ketiga, Nabi ingin menunjukkan kepada orang yang report kepada Nabi, Nabi memang betul tunaikan dan tegur kepada orang yang direportkan, supaya yang mereport itu terlayani laporannya. Ya kan, orang kalau pergi report pada polis tak ambil indah, orang akan marah dengan polis. Jadi akan diambil tindakan. Jadi dengan demikian, Nabi tahu Mu'adz tak akan tersinggung. Teguran Nabi kepada Mu'adz juga kepada semua orang. Yang ketiga adalah di hadapan orang yang report kepada Nabi, supaya orang itu sadar kalau Nabi melayan reportnya. Ada kalanya teguran secara direct dengan sebab-sebab yang boleh, maka boleh menegur secara, menasihati secara langsung. Intinya teguran bukan mengaibkan orang. Lihada katanya orang kalau tegur orang lain di hadapan orang, itu bukan teguran, tapi itu mengaibkan. Wa'adana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan. Baginda menasihati kami dengan nasihat. Baginda menasihati disebabkan oleh kerana yang menyuruh Nabi menyampaikan nasihat adalah Allah Subhanahu wa taala. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Ajaklah mereka wahai Rasulullah Muhammad kepada Tuhanmu dengan hikmah. Hikmah maksudnya dalil, bukti, hujjah, sebab, alasan. Yang kedua, wal mau'izatil hasanah, dan nasihat yang baik. Kenapa dalam ayat ini Allah sebutkan nasihat yang baik? Karena ada kalanya orang memberi nasihat tapi tidak baik. Di dalam Al-Quranul Karim ada makhluk yang melantik dirinya sebagai penasehat, tapi menasihatinya tak baik, yaitu iblis. Ketika mengatakan kepada Nabi Adam dan Siti Hawa, tahu tidak kamu kenapa dilarang untuk mendekati pokok ini, pokok buah syajaratul khuldi? Sebab kalau kamu dekat, kamu makan, kamu akan jadi orang yang kekal di surga, atau kamu jadi malaikat. Kemudian wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Itu iblis bersumpah, demi Allah, saya ini menasihati kamu, katanya begitu. Oleh sebab itu, di dalam kita memberi nasihat, mesti nasihatnya yang baik. Karena ada kalanya orang memberikan nasihat dengan nasihat yang tidak baik. Faham dong? Ada orang kawan dengan kawannya itu, dia ada masalah sedikit. Kemudian dia minta nasihat kepada kawannya.
Si fulan dia pinjam saya punya pen, tak bagi tahu. Apa tu nak buat kepada dia? Kata kawannya, curi dia punya pen. Nasihat, tapi tak baik. Sembunyikan dia punya selipar. Nasihat, tapi tak baik. Jangan kau bagi maaf kepada dia. Nasihat, tapi tak baik. Jadi dengan demikian, pastikan di dalam kita menasehati atau menerima nasihat, pastikan nasihatnya itu baik. Wal mau'izatil hasanah. Nasihat yang baik. Supaya kita tidak hanya terfokus kepada nasihat saja. Kalau dia tak baik, kena tolak. Bukan nasihat itu. Wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Maka dalam hadis ini katanya baginda menasihati kepada kami dengan nasihat yang menggerunkan hati. Di dalam adab menasihati, selain daripada apa yang saya jelaskan tadi, selain daripada menutup aib orang, kemudian dengan yang baik, kemudian raghbatul khair fil mansuh. Raghbatul khair fil mansuh. Maksudnya orang menasihati itu menginginkan kebaikan kepada orang yang kita nak nasihat. Bukan semata-mata ingin memuaskan hati orang yang menasihati, tapi lebih kepada menginginkan kebaikan orang yang dinasihati. Orang menasihati orang lain yang nakal supaya dia istiqamah. Yang ini menginginkan orang itu jadi baik, orang yang istiqamah. Yang dia malas dinasihati, menginginkan supaya dia menjadi orang yang rajin. Dia lambat hadir halaqah, selalu dinasihati dia supaya dia hadir tepat pada waktunya ketika halaqah. Itu adab dalam menasihati. Bukan meluahkan marah. Bukan hanya ingin memuaskan diri. Aku kalau tak tegur dia tak sedap hati aku. Itu menasihati tapi untuk kepuasan diri sendiri. Adab dalam menasihati raghbatul khair fil mansuh. Menginginkan kebaikan kepada orang yang dinasihati. Fahimtum? Kalau ada orang datang kepada Rasulullah minta nasihat, katanya Rasulullah, saya ini ada family. Saya ada family, ada keluarga. Saya berbuat baik kepada dia, dia tak berbuat baik pada saya. Saya bersilaturahim kepada dia, dia tak silaturahim kepada saya. Saya tunjuk ihsan pada dia, dia tak tunjuk ihsan pada saya. Apa saja benda baik yang saya buat kepada mereka ini, mereka tak buat benda yang sama kepada saya. Apa pendapat engkau? Faham? Kita dah cuba dah. Kalau silap dia tanya kepada orang lain, mungkin nasihatnya jadi provokasi. Mungkin bagi panas. Mungkin bagi orang itu makin geram. Tapi kata baginda Rasulullah mengatakan kepada orang itu, selagi mana kamu kekal berbuat baik kepada keluarga kamu seperti tadi, maka Allah sentiasa akan memberikan kejayaan dan kemenangan kepada kamu, dan seakan-akan kamu melemparkan debu pada wajah mereka. yakni sikap mereka, family, kerabat kamu yang tak berbuat baik seperti kamu, seakan-akan kamu lempar debu pada mereka. Apa maksudnya lempar debu kepada mereka? Kalau orang lempar debu ini kan akan jadi nampak kotor, tak kemas. Maknanya mereka tetap dengan perbuatan mereka itu yang tak baik, menjadi orang yang tak baik, dan kamu dengan perbuatan kamu yang baik akan tetap menjadi orang yang baik. Faham dong? Ini orang menasihat. Oleh sebab itu, di antara adab dalam nasihat menasihati ini, memastikan kepada siapa kita minta nasihat. Selain tadi nasihat tidak mengaibkan, nasihat dengan cara yang baik. Kemudian nasihat itu menginginkan kebaikan orang yang kita nasihati.
adab di dalam memberikan nasihat juga adalah memilih penasihat yang betul. Jangan sembarangan. Yang paling silap orang minta nasihat dekat Facebook. Saya ada masalah, tolong beri nasihat, dekat Facebook beritahu. Yang dalam Facebook siapa? Ifrit ada di situ, iblis ada di situ, jin, syaitan manusia ada di situ kan. Tergantung siapa nak bagi nasihat kepada dia. Karena pastikan, unless kalau dia direct kepada orang yang ada Facebook, orang ini memang orang baik, istiqamah, minta direct personal punya message, oke lah. Tapi dia kalau buka ruang-ruang itu, nanti yang masuk dalam situ makin macam itu, macam iblis yang bagi nasihat itu kan, yang manipulate. Ada beberapa hal terkait dengan adab dalam memberi nasihat. Faham dong? Dan di antara adab memberikan nasihat bila menasihati orang lain secara senyap-senyap, jangan depan orang. Mau'idatan wajilat minhal qulub, yakni nasihat yang menyebabkan hati ini gerun. Maksudnya Nabi waktu itu serius. Dan baginda Rasulullah akan nampak serius dalam menyampaikan nasihat bila berbicara tentang hal-hal yang serius. Walaupun semua yang disampaikan oleh Nabi itu serius, tapi ada yang teramat serius. Bila berbahas tentang kematian, bila berbahas tentang hari kiamat, maka disitu Nabi akan tegas, ishtadda ghadabuh. Maksudnya betul-betul Nabi itu serius sehingga wajah Nabi itu nampak ketegasan ketika menyampaikan, sehingga orang itu sampai suara Nabi ini kuat, sehingga orang itu kasihan tengok kepada Nabi karena tengok seriusnya Nabi SAW. Ya kan, kita kalau tengok Habib Umar tengah ibtihal kan, segala tenaganya dikeluarkan, keseruannya, sebutannya, ya Allah, kita tengok pun kasihan, serius. Tengok macam mana orang ketika mendengarkan itu semua kan, yang menangis, yang tunduk, yang mungkin ada yang pengsan juga. Dulu kita masa awal-awal belajar itu kan, kalau Habib Umar tengah ibtihal ada yang sampai pengsan, ada yang sampai pengsan, tak kuat. Faham dong? Pada momen-momen yang lain ceramahnya biasa, doanya biasa, tapi ada kalanya serius. Ketika itu baginda Rasulullah tengah serius menyampaikan khutbah, sehingga katanya menyebabkan hati ini menjadi gerun dan mata ini mengeluarkan air mata.